Pemirsa, habar selanjutnya datang dari Tim Penggerak Pemberdayaan wan Kesejahteraan Keluarga Banjarmasin bagikan puluhan ribu masker untuk memutus mata rantai penyebaran virus corona tengah hari Senin 17 Agustus 2020. Kegiatan ini salah satunya untuk mendukung peraturan wali kota tentang sanksi bagi nang kada menggunakan masker, sehingga diharapkan kadada lagi warga nang kedapatan kada memakai masker. Tim Penggerak Pemberdayaan wan Kesejahteraan Keluarga Banjarmasin bagikan puluhan ribu masker untuk memutus mata rantai penyebaran virus corona tengah hari Senin 17 Agustus 2020. Kegiatan ini salah satunya untuk mendukung peraturan wali kota tentang sanksi bagi nang kada menggunakan masker. Sehingga dengan dibagikannya puluhan ribu masker ini diharapkan kadada lagi warga nang kedapatan kada memakai masker. Ketua TPPKK Banjarmasin, Siti Wasila, wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, pembagian masker sebagai bentuk dukungan kepada warga untuk terus hidup disiplin menerapkan protokol kesehatan. Siti Wasila jua meminta warga untuk saling membantu wan bergotong royong terhadap sesama, terutama bagi warga nang kada mampu. Siti Wasila pun merasa bersyukur lantaran adanya bantuan seberataan pihak nang telah turut serta dalam mensukseskan pembagian 10.000 masker kepada warga kurang mampu ini. Alhamdulillah, hari ini gerakan Gebrak Masker PKK di Kota Banjarmasin dapat terlaksana dengan kerja sama seluruh kader PKK Kota Banjarmasin, para pengurus, kemudian juga organisasi-organisasi wanita. 10.000 masker yang kita bagikan hari ini adalah sebuah langkah awal untuk terus, ya, kita mensupport warga Kota Banjarmasin agar dapat terus disiplin dengan adaptasi kebiasaan baru dalam rangka mencegah COVID-19. Mudah-mudahan berbagai pihak, berbagai elemen yang ada di Kota Banjarmasin terus terbuka hatinya untuk bergotong royong membantu masyarakat yang tidak mampu dengan pengadaan masker, sekaligus juga melakukan edukasi yang tiada henti.